الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله لا نبي بعده. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: واتقوا الله ويعلمكم الله. Bertakwalah kepada Allah, maka Allah akan mengajarkan kita ilmu yang tidak kita ketahui. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Dan sai-sai saq kenaq tan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenaq tan sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang teican yaitu jalan keluar dari setiap permasalahan, dari setiap kesulitan, dan akan diberikan rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Niki kelebihan tiang pelungguh sami apabila mele atau pekenaq ibadah tiang pelungguh sami kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. وقال عليه الصلاة والسلام, kemudian baginda Rasulullah juga bersabda, "من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين." Siapa-siapa yang diinginkan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi baik, maka akan diberikan yaitu pemahaman di dalam agama. Seneng gawe saq solah-solah, seneng gawe ketaatan, mai idap, nyaman idap, tenang ati ketika dia bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau dia mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. وقال العلماء: الاستقامة خير من ألف كرامة, yaitu istiqamah niki jauh lebih solah, istiqamah niki jauh lebih bagus ketimbang dengan saq bedoe karomah. 1000 berbanding satu. Maka tidak ada amalan saq paling bagus daripada tiang pelungguh sami mempunyai amalan saq istiqamah. Maka girang-girang dateng leq majlis ilmu, girang-girang dateng leq majlisnya Rasulullah, ande saq pelungguh tetandaq siq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Kemudian yang tiang hormati yaitu Dinda Tuan Guru Haji Abdul Razak, napi gelar beliau niki? KH As-Solati, yang mudah-mudahan beliau senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan diberikan keistiqomahan di dalam menjalankan ketaatan, membimbing tiang pelungguh sami ke jalan Allah. Mudah-mudahan napi jaq hajat saq teican tekabulang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga dengan Ustaz Hafifi, nggih. Mudah-mudahan beliau juga tercapai segala hajat. Insya Allah mun haji damaq yang menjadi tuan guru. Amin. Kecintaan beliau niki leq ulama, tuan guru, ia sebabkan sampai beliau niki menjadi maraq mangkin wah niki cinta lalo leq tuan guru, cinta lalo leq ulama, makanya dengan keberkahan. Apalagi damaq haji, insya Allah jadi tuan guru. Nggih. Nah, dengan tahu, dengan tahu itu percaya. Apabila Allah menginginkan, semuanya tidak ada yang tidak mungkin. Nggih. Kemudian para hadirin rahimakumullah yang semoga Allah merahmati kita semuanya. Mudah-mudahan kehadiran tiang pelungguh sami tebalas siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kehadiran tiang pelungguh sami ya sebab teican yaitu sayang bagus ibadah, Sayan teican rezeki saq halal barakah, teican jari saq taat, saq patuh, saq solah. Dan mudah-mudahan mati selapuq niki mati dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ini untuk mengawali yaitu pengajian, nggih, tiang ndeq tao ngaji. Ndeq tao ngaji ngoneq. Jadi mbe jaq kemeleq neneq, wah, silaq. Mun te aru nani, aru tutuq, mun ngoneq, ngoneq berarti. Nah, jadi teringet tang baruq ya bahasa Ustaz Hafifi. Aku balik saq lain aja terbahas. Cuma sepung tang saq inget araq sopoq kisah. Kisah Nabi Musa tentang yaitu bersifat kasih sayang saq sering bahas di beliau niki. Jadi araq sopoq panjak, sopoq hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, niki kalau tidak salah ibadahnya sampai 500 tahun ndeq muah bae gawe maksiat. Ndeq muah bae gawe maksiat. Akhirnya datang tipaq Nabi Musa, "Wahai Nabi Musa, coba tunasang tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, laeq meni ruen kesolah ibadah, laeq meni kesolah ruen ketaat jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, coba de ketuanan sorge saq mbe tao teulung." Ketuanan si yakin niki. Akhir tetu nunas tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, sopoq panjak de nunas pengendengan beketuan bahwasanya laeq ruen ibadah 500 tahun ndeq muah bae gawe maksiat. Araq jaq nabi-nabi lain beda umur. Ndeq muah bae gawe maksiat, mu beketuan kire-kire sorge saq mbe tao de kulung. Tejawab, barang to leq nerake paling bawaq tao. Wah saq mantap-mantap, ah, sorge paling tinggi, ternyata to nerake paling bawaq tao. Mun de menyidap Nabi Musa. Akhir, lalu lalu bae beketuan saq niki. Wahai Nabi Musa, napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, laeq ruen ibadah sampai 500, ndeq muah bae maksiat tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tejawab, maaf semeton, wah taq tebaraq bahwasanya mentie ruen ketaat, mentie ruen kebagus ibadah, ternyata side ndeq to leq sorge tao. Bahkan ndeq paling atas, to leq nerake saq paling bawaq. To leq empiq-empiq nu tao. Mu tinjot kaye. Tinjot, ya Allah, 500 tahun garan ndeq muah bae maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai semalam-malam ndeq niki, semalam-malam bangga pikiran diriq. Mulai pikiran keluarga, apalagi keluarga saq uiq-uiq pade pacu. Mulai pikiran selapuq, apalagi selapuq manusie. Nah, paling pacu saq paling bagus ibadah selain siq aku, ie base. Mulai timbul sifat kasih sayangnya kepada semua makhluk. Peduli, ya Allah, berembe mu hamba-hamba saq lainan. Berembe semeton, berembe semua orang umat Islam, berembe nasib. Akhir timbul perasaan, nah, kemudian terketuk hatinya, ya Allah, ini. Ya Allah, ridho kuah Engkau menaruh saya leq nerake. Cuma enggaq pengendengan, ya Allah, yaitu lemaq lamun ketame nerake. Sampeang tipaq Nabi Musa, wahai Nabi Musa, Nabi Musa, baraq Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwasanya saya sudah ridho. Ikhlas kuah tame nerake, cuma baraq tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Musa langsung napi aran kalimullah ngeraos kance Allah Subhanahu wa Ta'ala bebaos. Cuma enggaq pengendengan, wahai Nabi Musa, lemaq lamun ketame nerake, Nabi Musa. Kembe? Lemaq lamun kuah tame leq nerake, lemaq piaq awak ni jari beleq-beleq, santer siq beleq leq nerake niki. Santer siq beleq sampai-sampai tertutup, yaitu pintu-pintu nerake. Kembe napa menjadi kembe? Andeq saq ndeq naraq bae langan tame manusie saq lainan selainan siq aku. Kasih sayangnya kepada sesama manusia. Andeq cukup wah aku tame nerake dengan jaq dinding. Maka Nabi tiba-tiba itu firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wahai Nabi Musa, baraq dengan tetu surga paling tinggi tao dengan sebab kasih sayangnya kepada sesama manusia." Maka niki harus tiang pelungguh sami punya. Harus bedoe sifat kasih sayang kepada sesama manusia. Yang pentingnya pun di dalam ayat Al-Quran ini mengatakan, yaitu, "Innalladzina amanu wa amilus solihat sayaj'aluhumur rahmanu wudda." Dengan-dengan saq mele pesoleh diri, dengan-dengan saq mele kerisaq diri, kerisaq ate, petelang sifat benci, petelang sifat iri, macam-macam penyakit zahir batin niki, bih siq petelang, maka sayaj'alu lahur rahmanu wudda. Tiang teican, yaitu sifat kasih sayang tu dalam ati. Nah, makanya harus tebedue, yaitu kerisaq diri. Girang-girang kerisaq diri, girang-girang kerisaq ibadah tiang pelungguh sami, akan timbul perasaan cinta kepada sesama makhluk. Cinta te doang, timaq dengan meriq, demen te doang, cinta te doang. Kenapa? Enggak ndeq kemeleq, neneq doang Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, ndeq peduli, ndeq panjak. Ape jaq unin panjak tetep tetunah. Ape jaq unin tetep tesayang. Nah, niki maraq Ustaz Nur, lamun dait malik kerisaq ate. Ini luar biasa ate niki. Nah, kasih bagus sama solah ate niki mesti saya subut oleh napi aran leq awak pelungguh sami niki pasti saq solah doang. Lamun wah solah batin, maka solah saq zahir. Nah, niki. Makanya harus paling penting niki. Jadi kedong saq ingat baru. Cuma ya tang bahasa mangkin niki, kedong saq nyambung mulai amalan niki, yaitu tegirang-girang pesolah amalan. Jadi amal niki sami jamaah. Para jamaah yang dirahmati Allah, amalan niki ya saq tebagi jadi dua. Napi saq aran amalan niki? Saq aran amalan niki, girang dengan amal. Wah, tebaraq napi aran amalan? Sampun deh. Sampun deh tebaraq aran amalan. Napi aran amalan? Ya? Ya? Napi aran amalan? Saq aran amalan niki kan tetep tebaraq amal niki. Saq tebaraq aran amalan niki tejelasang siq ulama yaitu harakatul jismi awil qalbi. Bergerak aten pelungguh sami atau bergerak jasad. Nah, niki ye aran amalan. Lamun nguit awak, amalan. Lamun nguit aten, amalan. Cuma amalan niki kemana dia bergerak? Yang pun terbagi jadi dua. Araq aran amalan saq solah, araq aran amalan saq lengeq. Saq teparan aran amalan saq solah niki yang mendatangkan pahala. Mauq pahala niki. Idza taharraka bima fihi min ath-thawab summiyat ta'ah. Wa in taharraka bima fihi min al-iqab summiyat ma'siyah. Apabila awak niki, ati niki bergerak kepada sesuatu yang mendatangkan pahala, napi aran, ya aran ketaatan, mendatangkan pahala niki, itu yang namanya ketaatan. Laguq lamun begerak aten pelungguh, lamun begerak awak pelungguh jok sesuatu yang tidak diridai oleh Allah, niki ye teparan aran maksiat. Nah, ya pesolah ate niki, pesolah amalan niki. Jadi lain siq araq salaq sopoq ulama, malik tebaq cerite niki. Siq bagus ibadah, siq ikhlas ibadah niki. Mudah-mudahan mauq pelajaran. Jadi siq bagus ibadah, araq aran sopoq syekh. Beliau niki waliullah, sangat dekat kance Allah Subhanahu wa Taala, sampai-sampai malaikat ye laiq. Laiq siq malaikat, araq laiq siq malaikat niki. Pas saran doang pada masyarakat, apa namanya, sakaratul maut. Nah, datang tetu. Lamun niki ndeq datang cabut nyawa. Jadi, Syekh niki ye saq teparan Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh. Sampun dengah cerite? Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh, ndeq, baru nulis sekolah. Sampai saya mengaji-ngaji niki, ndeq ketawa, apa yang dia tuah subuh. Ndeq ketawa, napi dia tuah kaji. Dia tuah bikang kan, araq dia tuah minum. Jadi ndeq ketawa, napi sampai si tuan guru sana, mungkin dia bakal sampean. Nah, jadi untuk menambah yaitu kualitas ibadah tiang pelungguh sami kepada Allah, pelajaran saq tebait. Jadi araq salaq sopoq aran Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh. Nah, Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh niki pada suatu ketika, leq sopoq jelo, malaikat siq serioq aran beliau to leq Arsy. Siq serioq bahwasanya catatan beliau ternyata lain menurun ibadah pada rajin maraq saq baruq niki. Ternyata ibadah luar biasa, rajin tutuq balung, ternyata Terserioq bahwasanya catatannya dia menjadi ahli neraka. Rajin tutuq balung. Ahli neraka. Ya Allah, periak lah malah malaikat. Kepacu Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh itu. Laguq ternyata tu ni neraka tahu. Akhir datang malaikat niki barang, "Wahai Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh. Wahai Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh, ketahuilah mentie ruen kerajin ibadah, mentie ruen kepala ibadah, ndeq uwah maksiat tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketahuilah bahwasanya namamu to leq nerake taoq." Santai laguq beliau kembeq. Jawab si beliau bahwasanya terserah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terserah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Membe tu mele koloq, terserah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting aku nu ibadah. Karena tujuan penciptaan si Neneq niki adalah ibadah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Enggak tugas aku. Lamun koloq ni neraka, ikhlas. Lamun koloq ni surga, terserah. Pokoknya itu bukan urusan saya. Ndeq ye urusan aku, itu urusannya Allah. Cuma saya sebagai hambanya, tugas pesolah diri, pekenaq ibadah, pelurus ibadah, enggak tugas. Ndeq perlu, terserah. Tetap istiqomah beribadah kepada Allah. Tulak malaikat niki. Wah saq tulak sin serioq malik berubah arahnya. Berubah ternyata si ikhlas laloq ibadah, si mantap laloq dan ibadah, sin serioq si malaikat niki berubah arah tu di surga malaikat. Berubah. Entu malaikat niki dengan izin Allah, barak, "Wahai Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh, saq mule tulisan atau catatan atau nasib takdir anda saq mule baruq nerake nani tak teubah side Allah Subhanahu wa Ta'ala, burung jari ahli neraka akan tetapi berubah menjadi ahli surga." Napi bahasa, "Terserah, aku ndeq peduli." Tetap ndeq peduli. Ndeq peduli neraka atau koloq, terserah. Surga atau koloq, terserah. Yang penting aku mele kenaq sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enggak ndeq boyaq ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enggak paling bagus ketika risa ibadah, araq kali semendaq jagat irup ketawa. Sebelum meninggal dunia. Dan jamin niki, maka harus paling utama, saq paling perlu terperingat niki ibadah tiang pelungguh sami kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ia tujuan pelungguh sami terciptaan. Maka araq idat demi tiba, oh, dia ia tu terciptaan. Ingat ayat, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ingat ayat ini. Seakan-akan pelungguh langsung tertegur si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, Neneq balaq dia ia terciptaan. Tinggal. Araq idat napi aran hasad juga, tinggal. Oh, tebalaq sini. Dia ia aran ibadah, tinggal. Terus dekatkan diri tiang pelungguh sami kepada Allah. Wajib ya rasa searan ketenangan di dalam irup. Mai idat irup, garang idat. Mai idat. Nah, kemudian lanjut jok cerita, masih nyambung cerita niki. Nah, cuma si penasaran laloq Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh. Wahai malaikat, penasaran, kira-kira apa sebab Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai-sampai tulisan takdir saya leq menurut ibadah, sampai-sampai saya tu tertulis menjadi ahli neraka? Beketuan, penasaran. Terjawab si malaikat niki, "Wahai Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh, ingat laeq waktu sida umur 15 tahun. Ingat ndeq?" Mikir, Syekh Abdul Aziz, apa keluar gawe? Ingat waktu anda, waktu sida berumur 15 tahun, kenyeken sida tu di kamar. Sida kenyeken di kamar, nah, datang dengan toaq. Nah, siq dengah sida langkah dengan toaq, ansaq dengah. Nah, napi pegawean Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh niki? Pura-pura tirem. Kembeq takut tesuruq siq dengan toaq, ni kanak-kanak ni. Ndaq takut tesuruq siq dengan toaq. Araq hajat dengan toaq melen endeng tulung. Melen endeng tulung, apah ke jagat yaq beli, endeng zaman makin beli gula jagat. Nah, ento pura-pura tirem Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh, demen buka lawang si inaq, dengan, kaya, mun tak tirem aran, anu, Aziz, bahasa cerita makin. Kaya tak tirem, sini empat lawang. Nah, gara-gara setia Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh, ya sebab sida nu menjadi ahli neraka. Ya, saq sebenar, memperlukan kanak mangkin. Zaman dulu, ndeq peduli jiwa dengan toaq. Dia minta suruh, anu, anu, yang paham. Makanya aku guna pondok kadang-kadang niki ajah perintah. Pelungguh ndeq tao araq niki Tuan Guru Abdul Razak ajah napi kita tao baca niki. Ya, tetep nasihat niki, tetep nasihat-nasihat yang luar biasa. Nah, cuma gara-gara tetapi karena ikhlasnya ibadah, ia pun sampai menjadi ahli surga. Karena dia peduli surga neraka. Cuma tetu-tetu ikhlas ibadahnya, ya, kira-kira kita ni dendeq bae ndeq jari manusia ikhlas. Amalan niki ndaraq kene lamun ndeq ikhlas. Nah, iya ni kanak-kanak niki ndaq bae girang bantah dengan toaq. Dengan kanak. Hei. Ndaq girang, ndaq males. Lamun side mele sukses tie dengan toaq niki. Ndaq sibuk siq HP. Siq hebat dengan toaq niki, ape ndeq tao piaq, ape ndeq tao jodah. Ndeq jari pabrik montor, laguq iniq bedoe montor angan. Ndeq bedoe pabrik HP, laguq iniq bedoe HP dengan toaq niki. Siq hebat dengan toaq niki. Nyampe terkadang satu sisi, ndeq hanya kanak doang salah. Ndeq kanak doang salah, bisa jadi ite masih sebagai dengan toaq ini masih salah. Mbe contoh misal, lueq dengan siliq anak gare-gare sedaq HP, lueq. Laguq ndeq naraq atau jarang dengan siliq HP saq sedaq kanak. Kan saq sing sedaq niki HP sing sedaq kanak. Laguq saq demen sedaq HP saq sing siliq anak. Saq paling parah sai beng HP. Nah, tie di sini gere saya. Selapuq salah jari, maka tegirang-girang kerisaq diriq. Saq jari dengan toaq, ndeq salahang kanak doang. Saq jari kanak pun ndeq salahang dengan toaq. Atau ndeq mari salah HP, saq paling perlu tekerisaq, pelungguh sebagai dengan toaq, saq perlu tekerisaq, side sebagai kanak. Ya, jari saling pengertian. Masih ndeq periak tipaq dengan toaq, kanak. Hei. Ndeq periak dengan toaq. Oh, leq bontet kalau betian niki. Ndeqman sugul embek, ndeqman soeq apa-apa. Ndeqman berumbak. Yang pe araq sopoq cerite, napi aran? Araq dengan piaq video. Araq dengan piaq video, leq Arab niki, itu pertame serius. Kemudian araq malik dengan di Indonesia masih araq, nurutan dari Indonesia niki. Jadi si buka yaitu, napi aran niki, lamaran kerja dengan gaji yang fantastis. Si luar biasa. Hanya penoq dengan berdaftar. Nah, wah saq penoq dengan berdaftar, masing-masing salah sopoq niki, napi aran niki, teketuan, beketuan. Ape ya sebenarnya tegawe ni? Oh, pertame niki pegawean saq sangat melelahkan. Side nu misalne en runguq kanak. Misal lamun sakit kanak tie harus ini jari dokter, ini jari tukang urut. Pokokne ape siap, ndaq istirahat 24 jam. Teketuan kire-kire pire cocok gaji niki? Oh, ni ya, ndeq ketaon pire gaji. Kire-kire mampu nape ndeq? Oh, ndeq sanggup. Oh, ni dengan-dengan niki, araq nine, araq mame, araq bajang, araq toaq. Kire-kire sanggup ape ndeq? Kire-kire pire gaji? Oh, nyaman ni ya, ndeq bau cukup. Bahkan araq saq bejawab, hanya, oh, mun araq meni pegawean 24 jam, ini jari dokter harus tetap meriap, maupun macem-macem, dengan jogang doang bede begawean maraq niki. Tejawab terus. Napi unin tejawab? Ketahuilah semeton, anu penoq di atas dunie tie begawean maraq niki. Sai nono? Ibumu. Dengan toaq, bing berhenti kalimat. Pade nangis kembe. Sai dengan toaq kan? Pelungguh-pelungguh ndeq nangis, anak ndeq sakit, sampai jam tangannya, pokoknya sehat, ndaraq waktu. Anu es oat niki. Itu orang tua Anda nih, kanak-kanak, ndak baik berhati tiba dengan toaq. Enggak dengan toaq tie. Nah, itu pekerjaan orang tua ini jadi dokter ini 24 jam niki. Siap ngasin kenjelo, ngasin kemalem, siq rumah. Nah, kemai angen saq kanak niki, ya, sampai-sampai bentang dengan toaq. Siq hebat. Jadi, pelungguh sami saq bedoe misal dengan toaq laeq, sang jage belum sempat tiang pelungguh sami berbakti. Maka girang-girang sopoq hadis saq teriwayatang oleh Imam Baihaqi, hadis riwayat Baihaqi, bahwasanya Rasulullah bersabda, "Man zara qabra walidaini أو أحدهما, sai-sai girang ziarah, sai-sai girang lalo boyaq dengan toaq, boyaq kubur dengan toaq, yaitu في كل جمعة, bilang jelo Jumat, seminggu sekali boyaq jelo Jumat. Apakah dengan toaq, apakah saq mame maupun saq nine. Lalo boyaq bilang minggu jelo Jumat, maka Allah akan mengampuni dosanya, ويكتب, dan akan tertulis menjadi orang dengan saq termasuk taat tipaq dengan toaq. Nah, kira-kira ya, jelo Jumat. Raten niki bedoe dengan toaq. Raten wah dengan toaq pelungguh sami pade lelah. Mangkin pelungguh bedoe bije ie idah dengan toaq. Maka jangan lupakan orang tua. Begitu juga ni anak-anak, ndaq girang durhake tipaq dengan toaq. Becat-becat tesuruh tipaq si dengan toaq. Paham ni kanak? Nah, mangkin saling kerisaq. Jadi, kita sebagai dengan toaq belum tentu masih kanak doang salaq. Kanak pun harus paham dengan toaq masih lelah. Jadi, dengan toaq. Ndaraq, lamun tangga tuan ada mangkin. Lamun pembantu niki, kanak-kanak ni. Lamun pembantu kanak. Lamun suruq mopoq, lamun suruq meriap, tegaji napi ndeq? Dengan toaq saq popoqan, dengan toaq saq periapan, wah gaji. Hebat dengan toaq side ni. Bahkan nie beng side kepeng. Hai beng kepeng. Dengan toaq. Dengan toaq, tie. Yen ndeq pade tunah tie, kemai angen. Yen ndeq baca Fatihah, kemai angen. Enggak-enggak dengan toaq. Maka girang-girang baca Fatihah dengan toaq. Dengan nganak, ni kocor-kocor ni. Nah, dendeq pade kance pembantu, malah harus lebih terhormat dengan toaq niki. Kembeq? Karena orang tua anda itu bukan pembantu. Ndeq pembantu, ndeq pembantu. Laguq mopoq selapuq sehingga. Maka mudah-mudahan pelungguh ni saq jari dengan toaq, insyaallah dengan ikhlas. Insyaallah jajaran pelungguh sami teangkat derajat siq Allah Subhanahu wa Taala. Ikhlas wah niki. Insyaallah mungkin. Ya. Mungkin kaya niki ikhlas ni. Itu tidak sekarang luar biasa ni. Bije jari tangan doang, belum itu doang. Girang-girang doeang bije jari. Timaq jaq keno doeang bae. Timaq jaq keno, cuma dendeq doeang lengi-lengi. Termasuk cerite kanak Syekh Sudes, imam di Masjidil Haram, sampun juga tercerita. Syekh Imam Sudes niki di Masjidil Haram. Cerite kanak lain masih kocek. Inaq mungkin kan siapa napi aran niki makanan untuk menyambut temue. Itu taek, Imam Sudes niki rambu-rambu ya makanan niki. Napi nisi dia? Udah menjadi imam Masjidil Haram. Di sini. Ini ya apa? Ini sempatak. Ndeq kira sempatak bisa jadi. Doeang sorang-sorang maraq. Mun tentu mangkin jari imam Masjidil Haram. Syekh Sudes niki. Jadi imam Masjidil Haram. Doeang udah jadi hafal Quran di sini. Insyaallah. Atau niki yang merasa demikian niki. Lamun di Saudi, lamun araq gedeg-gedeg, Allah yahdik ini. Mudah-mudahan Allah memberikan anda hidayah. Nah, ini. Nah, mumpung saya ingat tentang doa naik malik dia. Araq lain sopoq niki, la ya, ini bahasa Rasulullah di dalam hadis, kalau tidak salah hadis riwayat Imam Tirmizi. Ini bahasa Rasul, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا يرد القضاء إلا الدعاء، ولا يزيد في العمر إلا البر. Tidak menolak takdir kecuali dengan doa. Jadi, lamun berdoa, semula takdir ini berubah. Kemudian tidak bertambah umur kecuali girang-girang gawe pegawean soleh. Niki. Jadi, pelungguh bedoe bije atau rezeki pelungguh sepit, girang-girang nunas tipaq Allah Subhanahu wa Taala. Laeq araq leq zaman Nabi Musa, terus araq cerite tutuqan mangkin. Laeq leq zaman Nabi Musa dateng sopoq dengan nine. Dengan nine niki, kengonen bejangkep, ngonen bejangkep. Laguq ndeqman bae teican bije jari siq Allah Subhanahu wa Taala. Ndeqman ini bedoe bije. Bertahun-tahun mereka ndeq bije. Akhir siq melet lalo, kemane, bedoe bije. Macem entan, macem lain. Dateng jok Nabi, "Wahai Nabi Musa, Tunasan kembeq malik. Mulai lalo bedoe bije, tunasan. Saya toaq doang. Tunasan kembeq andeq saq bedoe bije. Malik ngendenglah Nabi Musa. Wahai Allah, ya Allah, dateng sopoq panjak nunas dengan penuh ketulusan ngendeng andeq saq ini bae kembeq bedoe bije penunasan. Tejawab siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wahai Nabi Musa, ketahuilah bahwasanya dengan saq dateng baruq nu, saq nine baruq nu, ketahuilah saya sudah menakdirkannya, yaitu mandul seumur hidup." Seumur hidup yaq mandul, tejawab siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhir periak Nabi Musa, "Barang, wahai dengan nine. Beketuan berembe?" Anu, jawaban Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq mauq idap cuma barang, kata Nabi semeton. Side nu wah tetepang, yaq mandul selamanya, tejawab. Laguq ndeq putus asa, sampai due kali dateng. Hingga senuan saq ketelun telang beh kejadian lain. Selang beberapa tahun kemudian, tiba-tiba tengkoq kanak. Segerah bije penasaran Nabi Musa. Yaq segerah dateng anak nie tie beketuan. Sing ketuan ni terus, "Nah, saya pianak tie jauq setelah beberapa tahun. Anak tiang niki, wahai Nabi Musa." Ya, heran Nabi, masih ni ajak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih ni ajak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhir nunas Nabi Musa, "Wahai Allah, dulu kau mengatakan bahwasanya dengan saq nine ngendeng ni sampai dua kali ngendeng, tetapi engkau tetap menjawabnya bahwasanya ie mandul selamanya. Tapi sekarang kenapa dia bawa anak? Apakah dia anak haram atau apa?" Terjawab Allah, "Wahai Nabi Musa, bentang kendiq kabulan, bilang malem nunas, bilang malem begeretekan aiq mate, tetu-tetun siq melet, nunas tipaq aku." Terjawab bahwasanya, "Wahai Nabi Musa, ketetapanku, kasih sayangku niki, napi aran ketetapanku niki belum seberapa ketimbang kasih sayangku kepada hambaku. Kasih sayangku lebih beleq ketimbang ketetapanku." Ie ampoq sampai kabulan bilang jelo nangis. Jadi, tiang pelungguh sami bedoe ketetapan, laguq kasih sayang Allah jauh lebih beleq. Nah, girang-girang nunas tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Girang-girang perapet diriq tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi ndeq ini niki? Pokokne araq doang girang-girang nunas. Inilah yang menyebabkan seseorang niki, takdirnya niki bisa berubah. Pokok girang husnuzon, husnuzon ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq girang seranah ndeq tekabulang, ye ampoq te napi aran. Para ndeq tekabulang, tekabulang doang niki. Ndeq lemaq dadi saq paling seneng. Yang penting saq masalah niki, wah, bedoe ndeq. Pokoknya yang paling penting kena tak bedoe, lamun ndeq tekabulang, insyaallah tekabulang lemaq. Iya, dengan balap-balapan memang. Jadi Allah akan memberikan apa yang terbaik menurut Allah, bukan terbaik menurut pelungguh. Membuat girang-girang husnuzon. Girang-girang percaya ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi saq teican niki, ie wah paling solah. Jadi, ndeq girang turut angen mesaq. Jadi, neneq ni lebih wikan. Jadi, syukur lamun neneq ndeq wikan, ya, kan rugi. Masih Tuhan ndeq ketaoq nasib, masih Tuhan ndeq tesadu. Nah, kemudian pun bahasa Rasulullah, manik Allah di dalam hadis qudsi, "Inni anallah, la ilaha illa ana." Aku seni neneq, aku seni Allah. La ilaha illa ana, ndeq araq Tuhan selain siq aku. "Man lam yashkur bi na'mai," sai-sai ndeq syukur terhadap nikmat-nikmatku. "Wa lam yasbir ala balai," dan ndeq mele sabar terhadap ujian saq bek ican. "Wa lam yarda bi qadai," kance ndeq rido terhadap ketentuan, "falyattakhidh rabban ghairi." Silahkan Anda cari Tuhan selain siq Allah. Tantangannya besar. Maka ndaq bae ndeq jari dengan saq bersyukur, ndaq bae ndeq jari dengan saq sabar, ndaq bae ndeq jari dengan saq rido terhadap ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun araq niki tenang dah terus. Sekediq rezeki, sekediq apapun ujian niki tetep neneq doang. Pasti Allah yang memberikan niki, ampun sampai ini neneq. Tebeng nikmat, neneq. Nah, pendarat beda antara miskin maupun sugih niki neneq doang kedua-dua, neneq doang boleh. Maka harus terhargai ya niki. Yang tan tado paling solah, maka husnuzon ojok neneq, ya solah doang. Maka ndeq bau olok dengan saq napi aran miskinan, alam ini potongan ndeq bau. Kami neneq doang yang penting. Yang buat adab ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, pesolah husnuzon pelungguh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, niki. Ya, karing sekali. Jam pira niki? Tutuan niki macam berdoa niki. Jangan tinggi. Araq ya cerita laguq lemaq. Santai datang dia malik. Mudah-mudahan bila umur. Tidak tergantung nenek doang, kan. Jadi yang datang di niki pasti juga datang yang ke muslim tidak mungkin kecuali atas izinnya Allah Subhanahu wa Taala. Sampai dengar beliau hatinya mengundang tiang pasti karena izinnya Allah Subhanahu wa Taala. Makanya apapun yang keluar dari tiang sebenarnya lain datang sampai yang lagu baru. Enggak kicang saniki subul. Saniki subul. Dengan bahasa lainan. Nah, kicang saniki subul, berarti dia memang kembali Allah Subhanahu wa Taala. Nah, kadang terima diri lah niki yang paling soal. Cukup ya. Yang lima pertanyaan malik. Ya, intinya kembali lagi bahwa silaq tengirim mengikhlaskan ibadah tiang pelungguh sami kepada Allah Subhanahu wa Taala, wa maraq manik Allah, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Nah, niki kemiliq Allah Subhanahu wa Taala, pelungguh sembah Allah murni hanya neneq. Dia tidak sembah karena lain. Berembe lamun karena surga, berembe lamun karena neraka, terjawab si Imam Ghazali, oh, bau doang. Lamun segerah, ya doang kita target. Kami surga niki makhluknya Allah. Neraka niki makhluknya Allah piaq. Kira-kira mbe sedian tesembah saq piaq daripada sembah surga kance neraka? Serahan neneq, maka sembah neneq doang. Namun di ati niki neneq doang, kah tetulis empat kunci. Galang ida ero. Selo niki. Timbullah perasaan saq bahagia doang. Kena ida. Nah, ya, jadi nikilah pelajaran yang bahkan satu kali sedikit di dalam manik Allah Subhanahu wa Taala, salah satu, satu-satunya yang tidak bisa digoda oleh iblis, yaitu dengan mempunyai hati yang ikhlas. Qala Rabbi bima aghwaytani, wahai Tuhan, sebagaimana Engkau telah menganggap aku sesat. Ya, isin iblis niki. La uzayyinanna lahum fil ard. Piaqang bahasa haram-haram niki, larangan niki jadi mai, mai doang gawe maksiat niki. Wa la ughwiyannahum ajma'in illa min ibadikal mukhlasin. Enggak doang saq ndeq mampu goda kecuali hamba-hamba saq ikhlas karena Allah subhanahu. Maka wajib berdoa ikhlas, selamat yang pun. Insya Allah terhindar dari santet, karena pegawai iblis doang dia. Insya Allah terhindar dari jin, kami ikhlas doang. Kami tidak tahu tergoda soal. Ini karena niki saran santet, sihir, semua niki adalah pegawaian iblis, pegawaian setan. Maka dia mempan, namun tetu-tetu dengan ikhlas niki dia mempan. Nyumput bedoe, penting bedoe sifat ikhlas niki, baru dia terima amalan. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Tiang tunas maaf bila banyak kesalahan, pasti naraq doang. Naraq doang lah tegur. Ciri te, jadi tetu milik pada sholat, naraq salah pasti tetegur. Mana rasa salah, mana lain, ini semuanya datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, wallahu muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.